Кира компания Warner Brothers Pictures представляет. О, қарамай қоппа. Далкар өтки бар, арқадан келіш бар, мабағды кімдір сойса ойын түгеді. Алла. Ой, башыз кетейдің темәді мү? Еді, еді, еді. Мене башым кетейді. Е, гранат. Бірінші раунда гранат осы бола. Қайырды қарай ауыз. Балды. Уай! Калотки кетті сізді? Йо, йо, далда ма. Калотки дәрсі. Әтті. Әтті кәрі көрізі. Әрі көрті кетті бүгінде тазы. Калотки кетті бүгінде тазы. Фейк дефиз құмадыз ма? Бітті де чат өзі. Ааа, сіз әрі калотки кірік кетті де бөлі атан. Уй! Немеді талды қарамадыз? Талы, димот дізі. Димот, димот мадым, димді мәйкі отым қарып кейді. Талдыны мағылы ас? Ей, қағдан көрдіз. Микарот кейдеменді. Уй! Микарот кейдеменді. Найти. Микарот кейдем. Бетуз жекені пас кейді? Далдан келдім. Не дала келдім? Енді қайты қарай аз. Жарлап кейді. Бұай, бұйлар қадам бұл сөйтті әліге ма? Қадам? Келар енді алдамас ма, қарып кейді ма? Анық ма? А-а-а. Бағда бер асын? Бағда бер ама, келар енді. Ә, үш көрті олды. Енді қарамасы керді. Әнді АВП-ге қарады зе? Құққарымды атып қойдым. Құққарымды атып қойдым. Бар қарат кей қайты сізді талы. Қадамды біз. Я, дал, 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 адастым. Талға қайтыпты. Дейді ю! Дейді, дейді, дейді. О, әлі етті. Через дейді бол. Ай, біла, я. Шығын қарап кен ол қастан, тобы? Шығын ма, менге жот керек. Деймді айтет толы. Қанды бүлдіз беттелігі бөй, мен 5 шақ келдім. Қанды? Аружы шықы тұрып дейді, тобы? Не шықады бетті аружы шықмайды? Алдан келім нағыла екен тоғы ее. Айтта сенді. Тоға далмы? Бұралтыда бұнша әлі зуық кемеді да, үшін үшін бұралтыда мен о, базада ем шифт түші олама.
Энэ даалын хацгаад авах ёстой. Тэр өчлөн аль юу ч хийхгүй байна. Сайн хийгээч энэ чи. Ой, юу? Боо павэ да энэ сити дэ да? Remember, this isn't the Killen house anymore. This is real life. Laying down smoke. Flashbang. Тэр өчтөлэй гин тав. Муй чарлес гэдэг юм. Лэш тоосом гэ тасаа коё мен китүп отор ишим керек лэш. Давай, вигэ. Давай, вигэ. Кана кадра давай, вигэ. Что оком теди? 70. Что ох теди? 100. Арманда кясын. Мен сизге каршы тактика топо алмайбым. Оо. Aldım. Vay be lan, lan vah ben gel. Doptu. Aa, kime geldi? Evet. 5 dokun, 8 dokun dedi. Atı hep ben kelle gidi eşkiri, teyme yaptı. Düşünme hep ben mi? Ha. Bilayım. Çünkü çektiğim yok. Çektiğim bu yanım neyken ben yırtasın da ben yırtasın. O şunları çektiğim kılık yeni öte yapın. Rıdki gitme sen bunu bir şekilde gel. Masari. 18 soğuk çıkıp öyle izlediğimde içten. Yok ya teyze mi? Tema de şun çokun tema de. Ola ki lan başı kalsın kere iken. Ana ot ot gidelim. Ama bomba etler böyle. Tog'alar, videoni oxirigacha ko'rganingizlar uchun katta rahmat. Keyingi videoni bemalol mana shu yerdan tanlab ko'rishingiz mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha mayli tog'o.